dawta ka nu le ka pa vawisun ni hun chen nupa tia ko ding ka la nei a, ka vang nei em em a, vawisun chen hriselna ṭha tak le mi la dampui leiin an chunga lawmthu ka hril nghal a, tuhin Thangsuo puon inkhungna nei ka tin suk pek hai sien la. Chun a dawta ka papui Zuola le a nuhmei Nute Chawngi. An nupa mi hung suk pek hai sien la, vawisun ni hun chen ka mamaw hai, an awngna lai hai hruktunna vawisun anni zara mawi taka ka um thei ni leiin Thangsuo puon hung inkhung ka tih. A dawta ka ni, ni bik mi hung suk pek sien. A dawt nawka ka ni Hlini mi hung suk pek sien la, Thangsuo puon insiltirna hun nei ka tih. Lo um ta naw sien khawm kan sang man. Ama aia mi hung la pek dingin U Gerson hei ko ka ta. Chun a dawta ka u hai. Vawisun program inthlana hai khawm hi buotsaitu an ni a, anni chunga ka lawm tak meu a. U ni hi an tlin tak meuin ka hriet a. An sangnu ni khawm hi an hoi em em a. Mi duot an thiem a. An mi hmangai em em a. A bat batin a ding hung ko ka ta. Thangsuo puon insiltirna hung nei ka tih. A hmasan U Rothangpui a um naw leiin ka nupui han mi hung la pek el sien la. Dawta U Bat, U Bat lem hi chu ka buoipui ve nasa a. A natna chungchanga khan vawisun ni hai hi ṭhang zak em em a. Ieng ang program ei hei pui hawta inthawk khan ka khuo hi a sawt em em a. A buoi hi. Na ka ti bek bek. A damnaw ka buoipui lai khan, Angie, i pasal nei nia ka lam naw ding hi poi ka ti taluo a ti hlak a. Ka ti ang angin ka lo hnem ve hlak a, nisienlakhawm ama an ring zo naw a, a chan, a taksa hrat naw zie a hriet a. Vawisun a bo chun ei hmang ngei a, ei lawm lai zingin lawmna hi a famkim thei naw a. Vawisun ni hai hi thei um hai sien ka hmu em em a. Ama um ta naw sien khawm, a nuhmei U Cross Luin Cross chu mi hung suk pek sien la, nausu puon siltirna nei ka tih. Chun a dawta U Hlimpui hung ṭhang thei naw sien khawm, U Hlimpui aiin ka papuiin mi hung la pek sien la. Tuta, ka u Puia le ka u Betty. Anni hi ka second parents ang tluk an na. Ka ta dingin an inpek zo em em a. Ka hma first session-a ka papuiin a lo hril ta ang khan, iengkim financial tieng senso hai hi anni hi a mi tum pek tu an na. Ka nu le ka pa anga ka nei an na, nu le pa an tlin tak meu a. Vawisun hin ka thaw thei sun, nausu puon insiltir hi a na, mi hung dawng pek dingin hung suk pek hai sien ka nu. A dawta, ka u Lakhawm hai nupa. Ka u Lakhawm le ka u Tharpui. A little bit interruption. I would like to call the colleague of Anjali over here to the stage for a quick photo shot. Colleague of Anjali. Staff ṭhenpuihaiin thla an la zuk inlakpui nuom leiin, hun ei la zuk lak hmang vat a nih. Ei hei hriet thiem dingin ei hei ngen thar ni raw. Le, a dawt, Joseph le Rachel hai, mi hung suk pek naw hai sien. A dawt nawka, ka u Baby, Doctor Broniel. Ama hi ka u lai khawm, ka u bik deu ka ti ding. Nuhmei ang deua ka pawl thei, ka u nu le ka u pa inkawpa ka nei a nih. Chun ka u Vara. Chun ka u Amu le, ka u Lalhmudik le, ka u Peki mi hung suk pek nawk hai sien la. Ka u Lalhmudik le ka u Peki hi ka ta dingin an inpek zo em em a. Tuta kan thlana ding khawm hi, hun tepte kar taka khawm ni sien la, Churachandpur-a inthokin an hung vang vang a, an chunga ka lawm tak zet a nih. Chun pakhat kan khum nuom a, kan siltir nuom a um a. Ka papui a zawlpa ama a hung suk thei naw khawmin va panel ka ta um hmuna an nupa'n mi lo ngir pek hai sien la. Pa FL Songa le Nu Thangtuzo an um hmuna mi lo ngir pek el dingin ka zuk hril ni raw se. Pastor Lalringmawi, mi hung kai pek sin. An lo fe ri ta sin khawm ka zo ṭep ṭep. Mi lo hre thiem met inla. Tuhin kan lawina kohran RPC Hebron Local Chairman annawleh Secretary-in thilpek pek ka nuom a, mi hung dawng pek dingin ka hung ko ni raw se. Secretary mi hung pek el sin. Tuhin HYA Diphu President annawleh Secretary pakhat lem lem mi hung suk pek hai sin. Thilpek inhlanna ka nei zo a, ka hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm e. Le hun poimaw tak ei hang hmang zo thei ta a. Tuhin ei program pangngai hang sunzawm nawk ei ta. Bu fak thei an ta a, a fanuhai ta ding chun dining hall tieng pan thei zing a ni a. Amiruokchu, ei dining hall-in ei rengin voi khatin a mi keng naw ding a ni leiin, a bat batin a lai sem ruol kha chu, ushers hai le in an lo assist ding cheu a ni aw. Bu chu ei fak thei an ta ti kha inhriettirna ei hang pek a nih. Le tuhin, hla sak ding bawk hang ko nawk ei ta. Tu midang ni lo, zing nawka innei dinga a ṭhienpa ngei. Hi hi, tuta ei program-a hin a um ve naw a chu, talent ṭha deu nei a ni leiin nuoma inṭhung pawla um ve mei mei ding kha ei zuk phal naw em leiin ei hang ko a ni aw. Tlangval J Tulor mi hung phei pek sien la, chun, technician hai khan a track ding hi mi lo ngaiven pek hai sien hi hi a mobile-a inthok hin. Ama hi a complete package ei ti hai ang chi kha ni aw. Director khom a ni a, singer khom a ni a, a dang dang nina ho taluo, nunghak hai khan hieng mi hrim hai insuo tum naw unla. Le tlangval J ei hang ko ni raw se. Tleirawl te deu deu hai khan chu in hriet ka ring a. A hla sak pakhat bek a hri um, ei um am? Hung sak ta u, iemani pakhat tak. Ha? Mukhenz chu ama khat ni lo a na. Kei chu ka hriet, ka sak thei zing. Ana chu kha kha, Hmar hla hai po kha a track ka hung chawi naw a ti leiin sap hla a sak ding ni awm tak a nih. An thei vong maw, sap hla khom, Hmar hla khom, vai hla khom. A poi naw vong a nih. Hla ni phot phot le. Hello, hello. Ana chu, ka hla sak sung hin, mopa le monu hin hung lam pek hai sien la. Chu, ka request ni raw se. Hello, hello. I was lost. I never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. All the stars were green and colorless, but then I found her. I found you. That's a good one. Lawm a um, tlangval J ta dingin ei rengin kut la hang ben nawk ei tiu. A ṭhienpa hi vawizan a la um ei ring a, vawizan a ding ei book aw. Le, nunghak Angeli le LR Joy in vang nei ka ti khawp el a, a ṭhienpa sukhlim thei ding cheu, unau el khela ṭhienpa in hang nei hi a ṭha em em a nih, ti lei ti in vang nei kha lei khan an ngirtir cheu a inzak ṭhak naw ro. Le tuhin ei program hang pe nawk pei ta, naupang Tirza le Melis kha an um ta maw? Okay, special reminder to our guest once again. You can have your time. It's open. Anyone to greet and wish the bride to be? Time is open. Thilpek pe nuom annawleh nunghak Angeli chibai nuomhai ta ding chun hun ei hawng zing el a ni aw. A hranpain ei lo hung puong ran naw khawm a. Naupang Tirza le Melis kha la zuk nghak met el inla aw. Stage tieng pang hi a bit deu met leiin. Le, tuhin Melis le Tirza ei hang ko a nih. Thiem taluo Melis le Tirza le, tuhin Eagles Club hai hun hang pek ei tih. Tuta gift kan hung pek ding hi nakie khan group a khan a la hung tlung hman, kan thil pek ding hi la hung tlung hman naw deu lei khan a huna khan kan pek thei naw a, tuhin kan hung request a. Hun an mi pek leiin kan lawm em em a, Eagles Club in kan lawmpuina inentirna dingin thil gift kan hang pek nuom a. Eagles Club member hai po po kha monu ei chibai malam ni bawkin in rengin hung inla, inhlanna zuk nei ei tih. Eagles Club member hai po po hung ro tlai, photo session ei nei nghal ang chu. Welcome to Diphu. Helhawl hai, ei hang ko dawk nghal ni raw se, helhawl. Hun la dingin. Le, gift chu pek thei kan nei naw a chu, helhawl member kan ni ti po hai kha, mi hung pek unla. Keini hi drama thaw hlak kan na. Tuta YouTube khawm hi, tuhin live a fe zing a, helhawl YouTube channel a na. Thlirtuhai kha lo like and lo subscribe ro. Le, mopa khawm a ṭul ding a na. Tuta Angeli hi ama mi helhawl group member a nih a. Chuleiin chun ama in request a hung siemna zarin, items pakhat bek min ko pek ro a ti a. Chu items chu ama khawm member ni a nina le inzawmin ama khawm a chang ve ding a nih a. Chu, group member hai kha, a tlangpuiin a tam lem hi ei buoi vawng leiin, hi program ding leiin. Chuleiin chun, hmawsa rumin hi items hi ei hung buotsai a nih a. Chu, member hai kha, ei lo buoi vawng a ni chun ka khatin ka thaw reng a ṭul ding an ta na. A mi hung ngirpui nuom nuom chu mi hung ngirpui unla. Hung nuom ei um am? Kei ang deu a hmai sa in um am, hung ro. Group member ang. Nuom naw maw? A mopa hi, hung ro. Ama hi kan actor, best actor a nih, Helhol group-a dingin film kan siem laka. Chun, mi lo lang ngir per, saw tieng mipui tieng. A mopa kha la um sien chu, ama khawm kha la zuk nghak malamin lo la dialogue met ka ta. Tuta monu le mopa hi, kei ka personal-a thu la hril hmasa ka tih, mi lo la ngirpui zing ro kan zak naw met a ding. A hmasa taka, ei monu ding, tuta ei inthla ding Angeli Varte hi, ka hmu hmasa tak chu, hi lai Karbi hai biekin, hman ei biekin a nih, hlak lai kan inṭawm lai. Biekin hnuoia khin, biekin hnuoia khin kan inhmu hmasa taka. Iem an lo thaw a, an mi hung ko ve a, ka va fe a. An thil thaw chu, hme an lo suong a nih, inhne lang ti maw, nap ti ta rek an mit lai khan. Hme an lo suong a, chu chu hme suongna chun an mi hung ko ve a. Chu chun kan inhmu hmasa taka, inkhul te le mei thawng kha. Chu chu kan inhmu hmasa takna a nih a. Chun mopa khawm hi kan inhmu hmasa takna chu, Guwahati-a ball a pet hlak a. Eini khawm kan lo pet ve zeu zeu hlak a, college kai malamin. Chutaka chun kan inhmu a. Iengtin am an inhmu khawp thei am a ni ti hi ka ngaituo char char a. An innei ding ti ka hriet dan dawk khan, hi logic hi ka hriet dawk thei naw a. Chu chu kan dawn dawk nuom a na an ni hi. Iengtin am inhmu am an ni, an inhmu ṭan dan hai hi. Mopa hi a hung naw, a um naw lai lai, monu hin dawn hmasa inla ei nuom a. Kan activities chu a fe zing an ta hi. Monu hin mi hung hril pek sien Angeli hin. An inhmu hmasa takna kha, ama hin a hmu hmasa lem a, pasalpan a hmu hmasa lem ti kha. Chu char chu, chuong lai hmuna chun kan inhmu a, chuong chun a mi hung en a kan zak a. Ti vel, kha kha kher kher ka ṭul naw a, ama hin a lo hriet hmasa am a ni naw leh, pasalpan lo hriet hmasa lem. Ti char kha mi zuk hril hmasa phawt raw se. Hmasa tak hun lia ka hriet, ball pet an hung tum kha niin ka hriet. A kum lem chu ka sut zo ching ta naw. Lawm um, lo lan ṭhung la, ei indawn nawk pei ding a nih. Tuhin, ruolpa LR Joy mi lo pek ve sien. Ama mi Helhol group, kum khat an hung ni ta ding a na chu pha pha chu Helhol group member ve tho ding a hung ni ding a nih. Le, Phaison chu, in inhmu hmasa takna kha. Nangin i hriet hmasa am, aman lo hriet hmasa che ti kha i hril sa nuom a le hril la, in inhmu ṭanna khawlai vel am a nih. Kan inhmu hmasa takna chu, ama chun a mi hmu ka hring naw. Ball pet a kan hung lai 2012 lai, hi lai field khin a naupanghai sport an nei a, chu lai tak chun ka hmu. Ana chu kan inbiek ṭanna chu Khazo tieng kha niin ka hriet a, Facebook-a kan in-chat hlak a. Nurse inchuk hma. A nurse inchuk sung khan chu kei khawm ka bo a, ama khawm a bo char char a nih. Kan inbiek naw char char a, hung inchuk zo khan kan hung inbiek naw a nih. Acha, mi lo la ngir pek zing ro hin. No, poi nawk, mi ngir pek zing la. Ka question indawn ding khawm a hung dawn ṭo ta, ana chu te pei ta, tu'n am a propose hmasa lem. Tu'n am hmangaina thu, hmangaina bi thu an hlan hmasa lem a ti kha, pasalpan mi hung hril pek el raw se. A khan a in-propose taluo khawm um naw. Kan inbiek a khang kha khan. Regular-in kan inbiek a, kan inngaizawng le naw. Acha, nakita. Oh, mi lo inchung pek ta sien poi nawk. Nakita pastor pan, pastor pa dang chu, ei khat, ZNL an naw par hai a. I love you maw, ka hmangai che ning ti tirna, hmangaina bi thu ning hlan. Na, a phutna ni el dim maw, an innei tawm an inhlan ṭan chau lem a lo ni chu. Lawm um a, le, iengtin am in inko dan ti hi la zuk hril ṭha nawk lang, voi khat char. In inko dan, nuhmei nu nung hril ta raw se, in inko dan. I ngai ngoi ngoi, i hmangai taluo lai, i ngai ngoi ngoi lai a, i ko dan, hung hril ro le. Hmangai ta ven Tis Mar Khan a ti la. Tis Mar Khan kha ruk ru na maw. Le tuhin pasal pa, a hi tieng an chung tho a. Nangin iengtin am i ko dan? Hmangai deu a i ko dan. Dude. hang naw de aw. Pakhatin du, ta te, pakhatin tismar khan. Le tuhin kha kha, an inhmangai. Maw an inngai ngoi ngoi laia an inko dan a. Tuhin an lungsen chang an inko dan. Zuk hril, zuk khat nawk ei tih. Nuhmei nu nung kan nawk raw se. Lungsen, lungsen. Ei lung a sen hlak a ni maw, ngaizawng lai chu. Kei khawm, ka lung a sen ve hlak a nih. Le chuong chun, an la nei si naw a, an innei vang vang ta leiin. Lungsen an inngaizawng lai, an lungsen laia, an inko dan, an inbiek dan. Hming pumin ka ko el. LR Joy Tulor. Capital letter in a ko an chu maw, LR Joy Tulor rong tia. Le tun pasal pa hai kei ti nawk ei tih, in tina lungsen pha ta ko la. A lungsen pha chu ko dan ding a um naw, kan inbiek naw tawp el. A to vang vang chun chu a lungsen a ko tina an chu maw. Le, kha kha, ko kha kan activities ni sien, a moral chu, mihriem ei na lungsen chang ei nei a, inhmangai chang ei nei a, kha huna khawm khan, inhmangai deu a, inenkawl dan chu, ken hril ta nawng ka ta, ei hril san tak hai tak khan, ei pastor in a hung hril vawng kha. Kha kha, ei sawm ding hai le, inhmu pei naw chang a, ei thil thaw dan ding hai ti kha, kha kha, anni, ei advice, the whole group hming inthokin, advice ei zuk pek sa ni sien. Chun ka sira mi ngirpuitu, hmaisa em em khawmin in lum a nei a le mi zuk hril sa pek sien a nuom nuom. Well, all the best. Pasal pa chu all the best a ti a, nuhmei nu all the best a ti sa naw. A i hmasa nan ta ngaituo zawm el tang ei tiu. Le kha po kha Helhol group inthoka activities kan hung thaw thei raw se an lawm e. Le Helhol hai ta dingin kut la hang ben nawk ei tiu. Tuhin hla tieng hang insawn nawk ei ta. Nunghak Caroline Amo hla sak dingin ei hang ko a nih. Kut ben khan hung zawm pei el sien. Hello. Hi laia hla sak dinga mi fieltu le ha Angeli i chunga ka lawm hle a. Pathienin i hma tieng ṭhuoipui sien la che, i lutna ina malsawmna hung ni ngei dingin kan sakna kan hlan che. Vai hla, ka hla sak hak in hriet tho kha. Introduction nei ta ta lei ti maw. Vai hla ka hung sak ding a ni aw. Jimmy, Jimmy kha chu a boruok a dei em a sak ta lei ti. A boruok dei deu la. Ka hla sak lai khan, mopa ding le monu ding kha hi lai hin in hung mi pek hai sien la, thei angin lo sawi ve ro hai sa. Hero, hero. Request. Oi, tia chu. In pei naw sa khawmin. नहीं, नहीं, ये बात है पुरानी। कैसी पहेली है ये, कैसी पहेली जिंदगानी। थामा हर रोग इसको किसने, ये न बेतबानी। Ka lawm e. Isak microphone. Caroline kha thiem maw? Ei ko nawk ding. Sunzawm nawk nghal ei tiu aw. Carol inring zing an naw. A boruok a hot naw i tia chu hieng bak baka intlan a hot lo na. Le nunghak Caroline, Jimmy, Jimmy, aaja sak dingin ei hang ko ni raw se. I hung suok tho tho ka ko ta lak lo che. Hello, hello. Hello, hello. Kha ne ka tam kha naw. A mo hai, a mo hai, a mo pa khawm an lam ve ding a ni kha. An inzak kha. Jimmy, Jimmy, aaja. Jimmy, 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 aaja, aaja. आजा रे मेरे संग, ये जागी जागी रात, पुकारे तुझे सुन। Ei ṭan ṭha ding a. इसे है समझाना। बेईमान, दिल बड़ा बेईमान, तेरे लिए सहता, मेरी ना एक माना। दिल जीतू या मैं जीतू, देखोगी देखेगा तू, दिल से शर्त लग गई, मुझे तो तेरी लत लग गई, लग गई। जमाना का ये लत, ये गलत लग गई, मुझे तो तेरी लत लग गई, लग गई। जमाना का ये लत, ये गलत लग गई, तो तेरी मुझे तो तेरी लत लग गई, मुझे कितनी बगावत हो, लगता है ऐसा हालातों की तुम जरूरत हो। रोकूं जितना उतनी बगावत हो, लगता है ऐसा हालातों की तुम जरूरत हो। मुझको भी तू जरूरी, डूबे नशे में पूरी, तो कैसे ये तलब लग गई, मुझको तेरी लत लग गई, लग गई। जमाना कहे लत ये गलत लग गई, मुझको तेरी लत लग गई, लग गई। जमाना कहे लत ये गलत लग गई, मुझको तेरी लत लग गई, मुझको तेरी लत लग गई। तू एक मैं, एक बात हुई अपनी, हैरान है क्यों सारा जहां जो रात हुई अपनी। एक तू, एक मैं, एक बात हुई अपनी, हैरान है क्यों सारा जहां जो रात हुई अपनी। तुझसे दुआ के मिलना, तू हुआ ये हसीना की तोहमत लग गई, मुझे तो तेरी लत लग गई, लग गई। जमाना कहे लत ये गलत लग गई, मुझे तो तेरी लत लग गई, लग गई। जमाना कहे लत ये गलत लग गई, मुझे तो तेरी लत लग गई, मुझे तो तेरी लत लग गई, मुझे तो तेरी। Ka lawm e. Nunghak Caroline ta dingin kut la hang ben nawk rak ei tiu. Zana ding khawmin ei book aw. Le hieng tienga stage awn deua inṭhunghai ta dingin bu fak thei zing an ta. Jimmy, Jimmy, aja lam thei lo po kha chu bu in lo fak thei. Okay, a gentle reminder for our awesome guest. If you want to greet or take a photo with the bride-to-be, you can always have your time. It's open. Le tuhin tu mei ko nawk ta ding. Dada, Dosmati. Dada thei naw a. Pu Zire kha te an hman ta. An lan hman naw ni chu. Hnam danghai, a monu ding ta in la pui nuom dam an umhai chance hang pe zeu zeu ei ta aw. A zo khan eini ei lam nawk pei ding. Pu Zire kha an zo ta maw? A hnuk a la buoi. A hla sak thiem naw hmel a nawm, hnuk a buoi chu hla saktu ding ei hang ko a. Hi hla sak dinga program-a inzieka chun Pu Zire charin a sak ta naw a nih a. Bu fak nuomhai ta dingin bu fak thei zing a nih ti inhriettirna ei lo pek nawn nawk cheu a nih. Tlangval Daniel Khate, Khate maw um? Sungkuo tlei inlak ding, hi lai tieng pang in hung pan inla. Pupu Zul, Pupu Ron, hieng tieng pang hin kan poimaw cheu thla inla ding. Sungkuo thla inlak ding ti a ni leiin, hieng tieng pang, a monu inṭhumna tieng pang hi hung pan dingin ei hung inhriettir cheu a nih. Chu zoa Tlangval Daniel-in hla sak ding. Albert! Albert! Ani lo, dang sak ni lo a. Hla inla dinghai inla zing an ta, hieng tieng pang hla sak dinghai insak zing ei ta maw. A lei khan audience hai kha, audience fel tak el ni ei tum ding a nih aw. Space hai kha ṭha deu nei lo manage ding a nih, ei adjust thei dan dana ei thaw ngai an ta aw. Le tuhin Tlangval Daniel Varte hla sak dingin ei hang ko ding a nih. Hla inla khai, hieng tieng pang hin photo shoot an nei ran a ni leiin ei chawk buoi naw ding aw. Pu Zul, stage-a hin kan mamaw. Pu Zul, stage-a hin kan mamaw. Hello, hello. Churi ro che. Hello. Dospati. Dospati. Nga tan ta ro. Night and day, and even the moon, I take it for you. 'Cause I don't want to say I try like a fool. 'Cause you mean so much to me. But I won't play love, baby, please. Raindrops in the starry night, you're my daylight when the sun goes down, you're mine till the end of time. Once more, a ti chu. Night and day, and even the moon, I'll take it for you. 'Cause I for Monday say I try like a fool. 'Cause you mean so much to me. Ka lam ruol pei la, baby, please, don't back at all. You did me wrong. 'Cause you're my raindrops in the starry night. You're my daylight when the sun don't shine. You're mine till the end of time. When the day comes when you finally run, put my hands in yours, put your hands in mine, forever and ever. You and me, stay with me. Stay with me. We were holding hands. I was so happy. Those were things I wish it was real. One thing, please have mercy, set me free. Love of the Lord. Serve the queen and serve the young. I see your face among the stars. Dear Lord. 'Cause you're my raindrops in the starry night. You're my daylight when the sun don't shine. You're mine till the end of time. And when the day comes when I finally make for my, for my, forever and ever. You and me, stay with me. 'Cause I like it, the one for me. Che perfect clap le. Perfect, perfect. Hello. Oi. Oi, au. Download sa ma, live. Bu fakna tieng zu lang ei tih. Sung khawm maw. An ni kam. Lo fak an ta. Andy chu sawl ta hmel de. Kut sawpna. To carry love, to carry children over.